Nej sawv daws saib kuv na, ok? Kuv tus txiv tias kuv tsoo lub qhov rooj pas tas kuv thaij nej saib os. Tab sis kuv qhia nej paub tias kuv lub nrig luaj no xwb, kuv lub nrig luaj no thiab kuv tus tib neeg me npaum no na, es kuv tsoo pov tau, es kuv tsoo pov tau kom lub qhov rooj no tawg npaum li no na, kuv ua pov tau na. Nej tsis nrog kuv xav soj. Hais, yuav hais li cas yeej meem hais. Hauv no yog live na, Facebook na, ok? Hais. Kuv tsis khe os, kuv tsis khe os. Kuv tsis khe. Kuv yuav hais. Yus tus txiv qau kiag, yus qau saib yus tus txiv, yus muab muab tshaj plaws yog. Koj tus txiv tuaj nqa nyiaj ces kuv yeej kam no, kuv yeej muab nyiaj rau nws. Kuv tsis muaj dab tsi nrog nej tham. Koj mus saib lub qhov rooj ntawd, koj hais tias kuv yog tus ua los txiv? Mus saib soj. Lub tsev no koj hlub mas lub qhov rooj no puas wb hloov lub tsev yog vim hais tias koj tsoo lub qhov rooj no tawg tas. Koj qaug koj los txog koj tsoo lub qhov rooj no tawg tas thiab wb thiaj tau hloov lub tshiab. Wb lub vaj, nws ua phem npaum li no rau kuv. Wb tej vaj tej tsev no tawg tas, tau qhov li no tas. 100 tawm leej saib, yeej meem saib, kuv yuav pab kab thoob ntiaj teb no hais tias kuv lub neej tiag tiag nws zoo li cas. Kuv lub neej tsis yog perfect li sawv daws pom. Koj zoo, koj li koj yeej zoo, kuv li kuv yeej phem phem. Kuv li kuv yeej phem phem, kuv yeej tsis muaj dab tsi zoo. Kuv yeej rhuav, rau qhov txog hnub no kuv ua tsis tau koj lawm ces kuv yuav rhuav, ok. Yuav ua li cas los ua, yuav ua li cas los ua, ok. Yuav ua li cas los ua. Neeg kav tsij los saib coob coob, yeej meem saib, leej twg yuav saib li cas yeej meem saib, leej twg yuav sau ntawv li cas yeej meem sau. Tsis khe lawm. Tas laus mas, puas tas kuv pw kuv tom txaj kuv saib kuv movie nam thaib na, es koj los txog koj vais vais kuv, koj los muab kuv dais pam yaws kiag, koj cem kuv npaum ntev tsis muaj npaum ntev li ub li no na, es kuv hais tias kuv pw na, koj qaug koj tsis nij los nyob ze kuv. Kuv tsis nij nrog koj tham hmo no lawm, koj qaug los koj khiav deb deb ntawm kuv, kuv tsis nij nrog koj tham. Los koj yeej tsis kam li, koj cem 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 kuv npaum ntev tsis muaj npaum ntev. Yog koj, kuv tus vauv tus poj niam na, tus vauv tsuas nrog koj pw xwb, koj tsis pub tus vauv coj mus cais coj mus pw lawm qhov chaw na. Kuv hais tias kom neb coj nws mus neb tsis coj. Coj mus qhov twg koj twb tus poj niam ne. Es neb xav hais tias nws qaug cawv li ntawd nws tsis ntaus kuv no los? Yog nws tsis ntaus kuv na kuv yeej tsis hu koj tuaj li na. Txiv yug. Pov tas na, nws twb los, nws twb muab kuv ntaus na. Tab sis kuv hu los neb kuv yuav tawm qhov rooj sab tod. Ua li, ua li, ok, ok, ua li mas yog kuv yog tus ntaus nws na, ok. Kuv yog tus ntaus nws, sawv daws, ok, sawv daws pom na. Yog hais tias lawv hais tias kuv yog tus txhaum, kuv yog tus ntaus kuv tus txiv, ok. Nej sawv daws sau ntawv hauv no, lub ntiaj teb seb leej twg hais tias kuv yog tus tsis yog los yog kuv yog tus yog qhov twg hais los. Tam sim no kuv yuav cia nej txiav txim wb lub neej, rau qhov kuv txiav tsis tau lawm, tsis muaj leej twg txiav txim tau wb lub neej. Kuv ruam los kav liam, hnub no kuv yuav ruam. Hnub no kuv yuav ruam. Txiv yog koj txhob hais, wb lub neej muaj ntau tsav ntau yam tshaj, muaj ntau tsav ntau yam tshaj li qhov neeg nkag siab. Kuv yuav phem, nej hais tias kuv phem los hnub no kuv yuav phem.